UMarcia usandokuvula ivenkile ethengisa ii-computers. Wenze i-$27 ngekhompyutha nganye ayithengisayo kwaye inkcitha-mali yakhe yenyanga yi-$10,000. Lithini inani elincikane lee-computers ekudingeka ukuba azithengise ngenyanga ukwenza ingeniso? Okokuqala ke kufuneka sifumanise inani elincikane lee-computers adinga ukuzithengisa ukwazele abe nengeniso. Masenze ke u-x alingane nenani esingalaziyo lee-computers aza kuzithengisa okanye azithengisileyo. Ngoku masicinge ngengeniso aza kuyenza ngenyanga, yile nto siyifunayo. Zizawuba ngaphi ke ii-computers ukwazele enze ingeniso efuneka ezithengisile? Mandibhale ingeniso yakhe ilingana nemali ayenzayo xa ethengise ikhompyutha. Loo nto ithetha ukuba ke ingeniso yakhe iza kuba yi-$21, izawuba yi-$27 uyiphindaphinde ngenani lee-computers azithengisileyo. Kodwa ke ngoku asigqibanga ngoba usenayo inkcithamali ebizwa ngokuba zii-expenses eyi-$10,000 ngenyanga. Ngoku funeka sithabathe i-$10,000, kodwa eyona nto siyikhathaleleyo kukwenza ingeniso. Sifuna eli nani apha lingaphezulu ukuba libe ngaphezulu kuno-0. Masicinge ke ngoku ukuba leliphi inani lee-computers eliza kufikisa ku-0. Mhlawumbi kufuneka athengise ngaphezu kwaloo nto. Masithi yinto eza kumopholisa ngokulinganayo, i-break even ngesiNgesi. Sizawuthi u-0 ulingana no-27x uthabathe u-10,000. Besike sazibona ke equations ezinjengale. Singadibanisa u-10,000 kumacala omabini, simdibanise kweli cala lasekhohlo nakanti senze njalo nakwelasekunene. Ngoku ke ngoku sisheke u-10,000 kweli cala lasekhohlo. U-10,000 ulingana no-27x. Ukwazile ke ngoku sisombulele u-x, funeke sahlule amacala omabini ngo-27. Kwicala lethu lasekhohlo ke sino-x ngoba bahlabene oo-27. Kwicala lethu lasekhohlo uzawulingana ke no-10,000 ongaphantsi kuka-27. Nditshintshe ke ngoku amacala elasekhohlo nelasekunene. U-27 ke ngoku uya kangaphi ku-10,000? 27 akayi ku-1, akayi naku-10, uya ku-100 kathathu. U-27 ke kayi-3 ngu-81. U-100 uthabatha u-81 ushiyeka no-19. Sehlise ke ngoku u-0. U-27 uya ku-190 kayi-6. Sithi u-6 umphindaphinde kayi-7 ngu-22, u-6 times 3. U-90 ke ngoku uthabathe u-62 izawuba ngu-28. 190 ke lo uthabathe 162. U-7 umphindaphinde kayi-7 ngu-49. U-7 umphindaphinde kayi-2 ngu-14. Sibe no-189 ke ngoku. U-190 ke ngoku uthabathe u-189 sifumana u-1. Sehlise omnye u-0. Sehlise ke ngoku omnye u-0. U-27 uya kangaphi ke ngoku ku-10? Akayi tu, sibhale u-0. U-0 ke ngoku umphindaphinde ngo-27 ngu-0. Sithabathe sifumane u-10 kwakho. Ngoku ke ngoku sine-decimal, singahlisa omnye 0, si-27 uya kathathu. U-x wethu ke ngoku uza kuba mhlawumbi u-370.3. Singaqhubeka ke njalo njalo, kodwa yimpendulo yethu eyaneleyo ukuphendula umbuzo wethu. Lithini inani elincikane lee-computers ekufuneke ke uMashiya lo ezithengisile ukwenza ingeniso? Angathengisa ke isithathu sika-370. Ukuba ngaba ke ethengisa ezi-370, akazukophula ke ngokulinganayo, break even. Loo nto ithetha uba kufuneka ethengise ii-computers eziyi-371 ngenyanga eyi-1 ukwazele enze ingeniso.